Goodemorjes. Ekj jreess junt en Jesus Christus sienen Nomen, waut äwa aules es. Mau rajcht wan wie en onkloare Tieden läwen, wua wie nich mea weeten, wua wie daut näakjste sellen hankjikjen, waut wie sellen doonen. Un wan jie een Bilt han, han jie jemoakjt, de Titel fa vondoag Aundacht es: Bliewen biem Goodet doonen, besonda en dise Doag. Un daut es nich bloos, waut wie ons kjennen wälen, aus wie wellen ooda nich, daut es, waut Gott ons sajcht en sien Wuat. Un mie freit daut, wie kjennen emma wada trigj gonen no Gott sien Wuat, om to sajen, waut wie to doonen han, waut wie doonen sellen, ooda wua wie ons sellen drock met moaken, ooda schwoa met moaken. Aus dit Joa aunfangen deed, dan hieed wie aule, wan aule Menschen säden, daut Joa 2020. Un een Dokta sajcht, daut meent dan, eena haft perfekt, eena kaun kjikjen gaunz kloa, eena haft gaunz kloare Aunsecht. 2020. Dit woat daut Joa sennen, wua aules woat kloa sennen, wie woaren aules soo fein seenen kjennen. Un ekj denkj nich, jemols es een Joa jewast, waut aules es soo onkloa jewast, aus waut wie vondoag han. Wie kjikjen ons rom un Menschen weeten nich, soo wie dit doonen, soo wie jant doonen. Ha wie, es dit erlaubt ooda jant, ha wie Frieheit ooda nich? Un daut brinjt met sikj een Deel Ontofrädenheit, wua de Menschen nich mea Goodet doonen eena dän aundren, wua see leewa jehast sent äwa eena dän aundren. Un doamet dan jeft et een Deel Dinja en onse Communities, wua de Menschen sikj sea aunfangen to hausen eena jäajen dän aundren un läwen nich mea em Fräd. Un dit saul daut Joa sennen, 2020, wua aules woat kloa sennen, wua wie aules woaren fein seenen kjennen. Un daut es wiet auf doavon. Soo aus Jake Enns bekaunt moaken deed, de Bill, waut wie doa aunhauden, waut doa nojedocht woat, wua wie sellen vebäden, Bill C6. Dit es een besonda Bill, waut dee nu en Parliament doonen derchräden. Wan dee woat derchgonen, ekj jleew, dee woat morjen, äwamorjen fangt see fresch aun, toom sikj beräden, woo daut krakjt saul loten. Wan daut woat derchgonen, dan kaun nich eena hinja däm Council von räden von, daut du Maun ooda Fru best un daut es aules, waut Gott daut jemoakt haft. Du kaust soone Persoon nich sajen, daut see veleicht vedreit sent, wan see jleewen, daut wan een Jung jleeft, hee es veleicht een Mejal, un kaun nuscht doonen. Wan du daut, kjennen see dän em Jefenkjnis stoppen. Wan dit Bill woat derchgonen. Soo, en Ottawa es nu jrod eene Famielje, waut dit haft no Court jenomen, wäajen see hauden 6 Joa Mejalkje, waut enne School gonen deed. Un de Lierasch säden to äa bie de School, dit es enne Public School System, dee säden doa to äa, daut jeft nich Junges ooda Mejalen, du kaust die selfst dien Meenunk moaken, waut du best. Soo, daut Mejalkje kjemt no Hus un es jetrubbelt, dee sajcht, un de Elren froagen, waut es oajch, wuarom lat dee soo betriebt? Well, fruach see, sie ekj een Mejalkje? Dan säden de Elren, jo, best to sennen, du best jebuaren aus een Mejalkje, du best een Mejalkje. Wuarom see soo froagen? Well, de Lierasch säden to äa, see kaun daut nich mea weeten, daut es nich something, waut see von soo junk mau rajcht weeten kaun. See kaun sikj daut selfst noch entscheiden, wan see met kloara, veleicht met ella es, waut see es. Fa nu talen see daut aun, wan see es nich Jungkje ooda Mejalkje. Soo, de ieeschtlich säden de, daut es nich eene christelje Famielje, oba daut es, waut nu jrod en Ottawa aungonen deit. Ieeschtlich sajcht de Mame dan, horch doa nich no, du best een Mejalkje, daut es aules, waut du best. Un wieda, go mau horchen, wan dee waut sajen deit. Oba daut blift bie gonen un de Mejalkje kjemt emma dolla betriebt no Hus, wan daut waut see hia nich well. Un schlieslich foat de Mame doa no de School un sajcht to dän Liera, wurscht mie een Jefaulen doonen un saj to mien Mejalkje, see es een Mejalkje, wäajen äa trubbelt dit. Daut brinjt Oabeit doa, daut see nich mea weeten deit. Dan sajcht de Liera, no, daut doo ekj nich. Ekj woa nich, doa stap ekj nich nenn, ekj woa daut nich sajen. Dan sajcht see, okay, dan jeit see met dän Principal räden von de School un sajcht, wurscht du to de Lierarin sajen, see saul mien Mejalkje daut nich wajchnämen, daut see een Mejalkje es. See saul äa daut leewa oppbuen, doamet see een Mejalkje es. Un de Principal sajcht, no, stap ekj nich nenn, well ekj nuscht met to doonen han. Foat see no de School Board un sajcht, hey, hia es waut aungonen deit. Un hia, wie wellen waut met doonen. Un de School Board sajcht, jo, schia wie nich aun, doa woa wie nuscht met. Soo onkloa proowen dee aules to moaken, von kjlien aun, fa onse Kjinja. Un wan wie ons doa nenloten doonen, dan kjenn wie leicht bat doa komen, wie sajen, oh, dee sajen, wie sellen nich mea Haunt rieren, wan et nich safe, okay, dan woa wie nich mea Haunt rieren. Dee sajen, oh, wie motten Mask opp han fa aules, okay, dan doo wie daut. Like, wie motten een bät doahinja kjikjen, waut doahinja es. Oba wan wie doa kjikjen, dan aul, waut emma daut dan es, aul daut, waut Onkloaheit brinjt, daut, emma wada trigjkomen no de Schreft, un dee woat die nich veleiden, dee woat die nich wiesen, daut du jewesse Dinja saust doonen, waut jäajen Gott sien Jesaz sent ooda nich. Wie motten doaraun denkjen, daut Gott haft aules jeschaufen, hee rejieet äwa aules. Wie woaren vondoag wieda gonen en Galatabreef, Kapitel 6. Wan jie Bibeln met han, moakt dee op doatoo. En Kapitel 6, woaren wie bie de ieeschte Varsch aunfangen. Äwa dän, waut jie han dreien doonen, daut es eene Jeschicht von de Salvation Army, de Maun, waut mau haft de Salvation Army aunjefongen, hee wia een grootet Meeting, waut aunjestalt wort, un hee kunn nich komen, soo hee deed een Telegram schekjen. Un to dee Tiet wia Telegrams kjeemen sea dia. Soo hee kunn een Wuat, waut hee doa han schekjen, daut waut hee wull haben, fa waut see sullen räden, hee soo een Dinkj sullen see em Denkj hoolen. Opp Enjlisch säd hee others, opp Dietsch wudd bloos sennen aundre. Aundre Menschen. See sullen kjikjen no aundre Menschen, daut sent Goods to doonen. Soo met een Wuat, dit es waut hee well haben. Nä, kjikj nich no mie, kjikj nich no ons selfst, kjikj no aundre. Wiels aundre sent Goods to doonen. Dit es waut Christenläwen es. Doa wia een Cartoon, Charlie Brown, veleicht kjan jie daut, veleicht nich, oba doa bennen hauden see uk eene, daut es nich eene christelje Jeschicht, oba daut es eene korte Jeschicht, om een bät erkjlären, woo de Menschen nu kjikjen doonen. Dee Mejal fruach dän Jung: "Wuarom sent wie opp de Welt? To waut sent wie hia?" Un sajcht daut Jungkje: "Well, om aundre Menschen schaftich moaken." Fruach daut Mejal: "Okay, wäajen waut sent de aundre dan hia? Wuarom sent de aundre dan hia? Wan ekj hia sie, om junt aula Moot to spräakjen un junt schaftich to moaken, wuarom sent jie dan aula hia?" Wie vejäten, wie something soo eefach es daut, daut wie sent hia nich fa ons selfst. Wie sent hia fa de näakjste Persoon, om ons om sikj oppbuen. Wie kjikjen dan no Galata, Kapitel 6, de ieeschte Varsch sajcht: "Breeda, wan jie mol wäm doabie trafen, daut hee sikj vesindicht, dan sell jie, dee jeistlich sent, dän frintlich un leeftolich trajchthalpen. Un pauss opp fa die selfst, daut du nich uk vesocht woascht." Wie sellen beduat sennen aun aundre. Wie sellen nich an rechten un sajen, waut see doonen ooda nich, es see woaren no Hal ooda nich, oba wie sellen hia toom aundre methalpen. Wan du seenen deist, een Brooda ooda eene Sesta em Sind läwen deit, daut es opp to die, daut es diene Oppgow von Gott, om sajen, du motst dise Persoon gonen von aunräden. Oba ea du daut deist, motst du ieescht selfst die unjasieekjen, om sajen, aus du rajcht stonen deist bie Gott, daut du nich woascht uk enjewekjelt woaren, waut emma dise Sind dan woat sennen. Daut sajcht, pauss opp, daut du nich uk vesocht woascht doaderch. Wie hauden hia eena, dee funk wäa Text ooda vetalen, sajen: "Hey, waut met dee aundre Persoon räden? Dee, hia es waut aungonen en däa Läwen, dee, sell wie woll gonen met an räden." See, eenjemol, wan eena soo oppaussen doamet, wie sent werkjlich, ekj hop, wie sent aula werkjlich daut to doonen, wan daut fälen deit, oba foaken es dit eene Pludarie, waut daut aufjäwen deit: "Hey, ekj sach jana dän soo un soo." Nich? Un dan jeft et eene Pludarie doavon. Waut du schuldich best, dan wan du seenen deist, een Brooda ooda eene Sesta haft eene Sind opp sikj, waut see aun biem Läwen doonen. Un du sitst doa, daut es opp to die, an gonen doavon aunräden. Wan wie kjikjen dan en Matäus Kapitel 18, Matäus 18, de 15. Varsch aunfangen, sajcht et: "Wan dien Brooda sikj jäajen die vesindicht." Dit es waut Jesus hia sajen deed. "Wan dien Brooda sikj jäajen die vesindicht, dan go han un hool am de Sind väa, tweschen die un am auleen. Wan hee no die horcht, dan hast du dien Brooda jewonnen. Wan hee oba nich horcht," hia jeft ons wada een Rezept, woo wie sellen met dit dealen. Es daut Kjoakjenleidasch, Prädjasch, waut am aun de Sind väabrinjen? Nä, dee sajcht to die perseenlich: "Wan du daut seenen deist, go hool am de Sind väa. Oba bloos tweschen die un am auleen. Nich eene Pludarie moaken doavon." Sajcht hee: "Wan hee die horchen deit, dan hast du am jewonnen. Wan hee oba nich horcht," de 16. Varsch, "dan näm noch een Brooda, ooda noch een ooda twee met die," Brooda ooda Sesta, un du, woo daut dan woat sennen, "een ooda twee met die, soo daut dee twee ooda dree met äa Zeichnis hinja die stonen. Nich bloos sajen: 'Hia haft wäa jesindicht, nu woa wie eenfach von de Kjoakj rutstappen.' Du motst ieescht am doa väahoolen, wan hee dan sikj bekjieren deit un hee daut äwareen moaken, hast de Brooda jewonnen. Wan nich, mott noch eemol een ooda twee met die metgonen doa han, soo daut doa mea aus een Zeichnis es doavon, daut doa twee ooda dree sikj toop sent." Un dan sajcht hee: "Wan hee dan noch nich horcht, dan näm de Sach ver de Jemeent. Wan hee sikj uk von de Jemeent nich sajen lat, dan hool am aus een Sinda un aus een Taxkollekta." Doa haft ons een sea scheenet Rezept jejäft, von waut Paulus hia räden deed, wan du wäm bie de Sind trafen deist, dan saust du am doavon, am doa gonen väahoolen, wan hee sikj bekjieet, goot, hast dän Brooda jewonnen, wan nich, ieeschtlich, ea du sest wäm daut gonen sajen deist, een ooda twee met die toop doa han komen. Un wan jie twee ooda dree haben met dise Persoon jerät un dee sajcht: "Okay, ekj kaun daut seenen, dit es wichtich, ekj mott mie bekjieren von dit, daut es nich waut Goodet." Un hee moakt daut goot, haft jie am jewonnen. Wan nich, dan brinjt daut ver de Jemeent. Un wan hee de Jemeent nich hieren well, dan sell wie dee ut de Jemeent rutsaten, daut utschlust, un dan nich mea Jemeenschoft haben met am, un leewa an to talen aus een Sinda ooda een Taxkollekta. Soo krakjt daut Rezapt, waut Jesus ons selfst jejäft haft doavon. Doa funk een Maun eene Tiet lang trigj, ooda eene Tiet trigj, funk een Maun, säd: "Hey, dise Persoon fält een Utschluss." Ekj säd: "Dankscheen fa daut Sajen, oba daut es nich, waut et schaufen deit." Wan du seenen deist, daut du wada en Sind läwen deist, du best et schuldich, doa han vorne han gonen met dise Persoon räden. Nich irjentwäm von sajen: "Hey, daut es, wua wie sellen Utschluss jäwen." Daut hia es een Rezapt, hia es, de Schreft haft ons kloara Wajch jewäsen, woo wie dit sellen haundlen. En 3. Mose 19, 16. Varsch aunfangen, 3. Mose sajcht hee: "Du saust nich Pludarie driewen mank diene Metmenschen. Du saust uk nich waut oppbrinjen, om dienen Näakjsten daut Läwen to vedoawen. Ekj sie de Herr." Daut sajcht Gott hia. "Du saust nich hoatdroagent sennen jäajen dienen Brooda, sträw doano, de Sach to beräden, om daut du nich wäajen am eene Schult opplodst. Du saust nich Rach eewen, ooda irjent waut jäajen diene Metmenschen haben. Du saust dienen Noba soo goot sennen aus die selfst. Ekj sie de Herr." Foaken denkj wie soo: "Well, dise Persoon, dee läft em Sind un dee deit Dinja, waut dee nich wudd sellen, un dee läft krakjt soo wieda un dee kjricht Säajen opp sikj, dee haft veleicht een goodet Business ooda waut emma." Un dan saj ekj: "Daut mott ekj opp mie selfst nämen. Nu woa ekj doamet schaufen, woa ekj hia sien Rach to eewen ooda Strof to brinjen." Wie haben, dee Sach es nich bie ons. Wie motten, wan wie Sind haben, daut väabrinjen, jo. Un dan twee, dree metnämen, wan dee nich horchen deit, un dan ver de Jemeent brinjen. Daut es een sea krakjtet Recipe, waut wie haben en de Schreft, waut mott jedonen. Oba Rach eewen es nich ons. Doa hab wie kjeen Rajcht to doonen. Gott auleen es Herr. En Jakobus 5, Varsch 19 un 20 sajcht hee: "Miene Breeda, wan wäa von junt von de Woarheit wajchbiestren wudd, un een aundra am dan trajchtbrinjen wudd, dan saul dee weeten, wäa dän Sinda von sienen Irrwajch oppjehoolt haft, dee woat siene Seel vom Doot raden un woat väl Sinden toodakjen." Wan du doa rajcht met dealen deist, wan du deist de Persoon rajcht doavon aunräden, du kaust dän siene Seel von dän Doot raden. Un dan mott wie kjikjen, waut sajcht de Schreft ons? Woo kjenn wie Kloarheit haben en dise Sach, waut mott jedonen? De Schreft, dee jeft ons Kloarheit. Foaken, daut es, ekj well sajen, en dise Tiet, wua wie wonen, es sea väl Onkloarheit. Un eena weet nich, waut de rajcht es, waut de oajch es, waut eena saul doonen ooda nich. Un eena kaun sea vebiestat woaren, sea hastich moaken, aules waut aungonen deit, oba de Schreft, dee woat die krakjt wiesen. Du brukst nich duren ooda wundren, waut de Schreft die fa een Rezapt jäwen deit, es dit rajcht es ooda oajch, ooda es du dit jleewen kaust, dit es rajcht. Waut du woascht en dit Buak bennen finjen, derch dän Heiljen Jeist siene Help, dee Kloarheit, waut wie kjrieen doaderch, dee es rajcht. Un doa kjenn wie ons gaunz opp vetruen. Wie derwen nich wundren, un wie derwen ons nich rombeisren, aus wan wie Onkloarheit haben äwa Sachen. De Schreft, dee woat ons daut wiesen. Soo aus ekj aul säd, daut es nich bloos, foaken hab wie daut Bilt doavon, daut de Leirasch von de Kjoakj, dee motten met dise Dinja dealen. Okay, hia hab wie jesindicht, woa wie de Prädjasch daut sajen, woaren see foaren doamet dealen. De Schreft, dee jeft ons nich dän Rezapt. Dee sent waut de Staup met ieescht mol jenomen, ea daut woat ver de Jemeent jebrocht. Un wan du een Brooda ooda eene Sesta sitst, waut en Sind läwen deit, daut es diene Oppgow von Gott, daut du dee doavon aunräden deist. Oba wie motten sea oppaussen doamet. Wan du woascht irjentwäm von aunräden un selfst nich no die selfst oppaussen, die selfst woascht bewoaren doaderch, du kaust metjewekjelt woaren, waut emma dise Sind dan es, sajcht hee. Pauss opp. Daut es nich eene eefache Sach. Wie motten emma oppaussen. Trigj no Galata 6, de tweede Varsch sajcht: "Halpt eena dän aundren siene Laust droagen un doaderch doonen, waut Christus sien Jesaz velangt." Christus sien Jesaz, wie weeten, hee säd selfst to siene Jinja: "Wan jie woaren eena dän aundren Leew bewiesen, doaderch woat de gaunze Welt daut seenen kjennen, daut jie to am jehieren doonen." Daut ieeschte Jeboot es Gott leewen met ons gaunzen Senn, Hoat un Seel un Senn, daut wie Gott daut gaunz ieeschte stalen. Un daut tweede Jeboot es daut jlikj, daut wie ons eena aum sikj soo leewen, aus waut Gott ons jeleeft haft. Soo hee sajcht, halpt eena dän aundren siene Laust to droagen. Wie brucken nich auleen metgonen, wan du sitst, daut dän Brooda eene Laust haft, eene Sind ooda soo, wie sellen ons aum sikj methalpen, aum sikj. Wie sellen dän Mensch nich auleen loten. Dit es daut Jesaz, waut hee sajcht. Christus sien Jesaz velangt, wan wie eena dän aundren woaren methalpen, doamet, dan doo wie waut Christus sien ieejnet Jesaz, waut hee ons selfst haft von Oppgow jejäft, dan doo wie waut sien Jesaz velangt haft. Wiels wan irjentwäa denkjt, daut et met am waut es, wan et doch nuscht es, dee schmäat sikj selfst aun. Lot een jiedrem sien ieejnet Woakj unjasieekjen un seenen, auf hee doa waut finjt, sikj to lowen un sikj nich aun sienen Noba mäten. See, es een Dinkj, waut wie uk foaken een bät Trubbel met haben. Wie kjikjen doa nu un veleicht halen wie ons met Hechasch, wie wudden sajen, okay, ekj hab Dinja veleicht een bät dolla utjefiegat, ekj sie doa noch kluak en dise Sach, ekj jleew, ekj hab daut noch fein. Doa woat selfst een bät moten met dän Brooda un de Sesta, un dan saj wie, ekj hool mie veleicht een bät hecha, wiels ekj hab dise Dinja aul unjastonen, äwastonen. Hool wie ons hecha aus waut wie wudden sajen. Oba sajcht, wie sellen jieda een von ons, wie sellen onse ieejne Woakj unjasieekjen. Onse ieejne, nich dän Näakjsten sien. Wie sellen ons nich bie ons Noba mäten. Ons Noba mäten doonen, dan sent wie veleicht väl bäta ooda väl schlajchta aus de Näakjsta. Gott haft ons een sea feina Motstock jejäft un daut es nich de näakjste Persoon, no wäm wie ons mäten doonen. Wie sellen ons nich no Noba mäten. Johanes 8, Varsch 3 derch 11, sajcht, un hia es een goodet, hia haft Jesus ons een goodet Väabilt jejäft von dise Sach. Hia sajcht, dan brochten de Schreftjelieede un Farisäa eene Fru no am, dee see biem Ehebruch jetroffen hauden. Un aus see ar doa en de Medd hanjestalt hauden, säden see to am: Liera, dise Fru wort biem Ehebruch jejräpen. Moses haft ons em Jesaz daut Jeboot jejäft, soone Frues to steenjen. Waut sajchst du doatoo? Hia proowen see Jesus een bät faust to räden met dise Sach. Un wia kloa, daut hee wia jefungen en de Sind läwen. Brinjen see ver Jesus han, sajen: Waut jleefst du? Un wan see han, hee saul uk een Steen opphäwen un ar häwen, soo daut hee steenjen kaun, om de Menschen wiesen, waut hee fa eene Persoon es. Oba hee sajcht, un dan sajcht hee, en de 6. Varsch sajcht hee: Dit säden see, am to vesieekjen, daut see eene Uasoak hauden, am to vekloagen. Oba Jesus bekjt sikj bloos dol un schreef met dän Finja opp de Ieed. Oba aus see aunhilden, am to froagen, recht hee sikj opp un säd to an: Däm, wäm von junt one Sind es, lot dän ieeschten Steen opp ar schmieten. See sullen sikj ieescht selfst mol unjasieekjen. Daut Jesaz, daut säd, soone Fru, dee luaden am doa nich väa met de Froag, waut see hauden. Oba see proowen am doa soo met entowekjlen, soo daut daut soo een kjlien bät onkloa es, waut doa passieren deed, soo daut see am wudden kjennen vekloagen. Oba Jesus, daut es emma interessaunt, wan eena een bät soone Jeschichten läsen deit, wan daut es een bät to jleewen, Jesus, waut aulwissend es, dee es een Aulweisa, nich? Dee weet am aus, dee weet, waut dise Menschen fa Jedanken haben. Un see wellen am doa soo en Akj nenn to räden met soone eefache Wieed un soo. Un Jesus, dee sajcht: Okay, woa ekj junt auntwuaden. Wäa von junt es one Sind? Wäa von junt kaun sajen, jie sent one Sind? Okay, aulsoo de ieeschte, waut de Haunt opphäft, nä, ekj saj nich, jie sellen Henj opphäwen, oba daut es Jesus, hia jesajcht haft. De ieeschte von junt, waut de Haunt opphäwen woat, sajen, jie sent one Sind, du kaust een Steen oppschmieten un dän ieeschten Steen kjlietren aun. Un dan sajcht et wieda: Aus see daut hieeden, fungen see biem Eltsten aun un jinjen eena nom aundren wajch un leeten Jesus doa auleen met de Fru, dee doa noch emma stunt. De Fru bleef doa stonen. See wist, daut see haud jesindicht. See wist, daut see haud waut orrajcht jedonen. See wist, daut wia nich orrajcht, daut see ver een Jerecht stonen deed, ooda daut wäa ar wudd rechten doonen. See wist, daut see wia em Orrajchten. Oba aul dee, waut ar doa väabrinjen deeden, wieren krakjt soo goot em Sind. See hauden nich one Sind. See hauden kjeen Rajcht, dise Fru hia to steenjen, wan see selfst äare ieejne Dinja hauden. Doawäajen säd Jesus: Wäa von junt one Sind es, häft een Steen opp. Oba sajcht hee, von Eltsten fungen see aun. Eena no dän aundren jinjen dee fuat un leeten ar doa auleen stonen ver Jesus. Jesus recht sikj opp un säd to ar: Fru, wua sent diene Vekloaga? Haft die kjeena vedaumt? See säd: Herr, nich eena. Un Jesus säd to ar: Ekj vedaum die uk nich, go un sindich nich mea. Wie aus Menschen, ons es daut foaken nich goot. Wie denkjen soo: Ah, dee saul doch Strof begonen, nich? Dee haft hia waut orrajcht jedonen. Wie sent sea väl hoada opp soone Persoon, waut en de Sind faulen doonen, aus waut Jesus selfst es. Hee sajcht hia to de Fru, see hauden dee jejräpen biem Sindjen. Soo, hia wia kjeene Froag, aus daut soo wia ooda nich, daut wia soo, see haud et begonen. Un de Menschen wullen han, ar saul bestroft woaren. Väl Menschen kjrieen eene Freid doaderch, wan see de Näakjste woat bestroft. Un Jesus sajcht: Ekj woa die nich vedaumen, go un sindich nich mea. Hee helt ar daut goot: Ekj woa die nich vedaumen, sajcht hee. 2. Korinta 13. 2. Korinta 13, Varsch 1 bat 5 sajcht: "Dit woat nu daut dredde Mol sennen, daut ekj hankom." Daut es waut Paulus to de Korinta schriewen deed. Sajcht: "Derch twee ooda dree Zeichnissen saul jieda Schuldbewies bestemt woaren." Hee well nich bloos hieren, daut eene Persoon haft eene Kloag jäajen eene aundre. Derch twee ooda dree Zeichnissen saul jieda Schuldbewies bestemt woaren. Ekj woarn junt aul, aus ekj daut tweede Mol doa wia, un saj junt daut noch eemol, to aul dee, dee doa verhäa jesindicht han, un to aul dee aundre, daut ekj kjeenem veschoonen woa, wan ekj nu komen woa. Daut woat junt dän Bewies doafäa jäwen, daut Christus derch mie rät. Christus es nich schwak en sienen Omgank met junt, oba es kjraftich en junt. Wan hee uk en Schwakheit jekjriezicht wort, soo läft hee nu derch Gott siene Krauft. Un soo aus wie en am uk schwak sent, doa woa wie doch derch Gott siene Krauft läwen, om junt to deenen. Unjasieekjt junt selfst, auf jie em Gloowen stonen. Prooft daut selfst ut. Weet jie daut nich selfst, daut Jesus Christus en junt es? Wiels wan nich, dan hab jie vesajcht. Dan han see ea jesajcht, dan han see, waut wie soo väl sajen, han see daut aufjesajcht. Paulus sajcht hia uk, wan twee ooda dree Zeichnissen sent, doamet mott daut bestemt woaren. Nich bloos wan eene Persoon eene Kloag haft jäajen eene aundre. Foaken wan eena sikj veleicht een bät jenerkt haft ooda jeoajat, dan, hey, dit wia oajch, dan schwind aule Menschen uk un sajen, hey, dit woat aunjegonen. Un du hast bloos een Zeichnis doatoo. Wan wäa no mie kjemt un sajcht, hey, hast jehieet dit un daut jeit aun? Ekj saj, ekj well nich mea hieren. Wan du waut kjemst toom Pludren, well ekj nuscht von hieren. Wan du kjemst un sajchst, ekj hab hia werkjlich een Bedürfnis hia, ooda ekj hab hia werkjlich schwoa met dise Persoon, dee haft waut jedonen, un ekj sie auleen jewast un dee horcht nich un waut mott komen daut näakjste Mol. Okay, wan du dän Wajch, well ekj. Oba wan wäa kjemt, daut hast jehieet, dit ooda daut. Jana haft soont jedonen, ekj hia sajen, daut hee soont. Daut es eene Pludarie, doa sell wie nuscht met to doonen haben. Daut es gaunz jäajen Gott sien Wuat. Un Paulus sajcht hia uk, hee woat komen, hee woat doamet dealen, met jieda eent von dee, waut doa woaren twee ooda dree Zeichnissen haben doabie, daut doa wäa haft jesindicht, hee woat doamet dealen, wan hee bie doa es. Oba daut mott dan, daut doa twee ooda dree sikj biestonen un sajen, daut es soo. Un hia fält waut met to doonen. Daut es nich bloos, wan wäa romjeit un pludat doavon. En Lukas 18, Varsch 18, Lukas 18, Varsch 9 derch 13 sajcht et: Un dee, dee sikj en äare Meenunk secha wieren, daut see jerajcht wieren un opp dän aundren raufkjikjten, vetald hee dit Jlikjnis. Soone, waut sikj selfst to talen, von see wieren jerajcht. Un dee kjikjten rauf opp aundre. Hia vetald hee dit Jlikjnis to an. Hee säd, twee Menschen, een Farisäa un een Taxkjlakjta, jinjen em Tempel nenn, toom bäden. De Farisäa stunt un bäd fa sikj selfst to Gott, ooda bäd fa sikj selfst soo: Gott, ekj dank die, daut ekj nich soo sie aus de aundre Mensch. Reiba, ooda aundre Menschen. Reiba, Onjerajchte, Ehebräakja, ooda soo aus dis Taxkjlakjta. Ekj faust tweemol de Wäakj un jäw aul mienen Ennom dän Tieenden auf. Hee proowt hia ver Gott to komen un to sajen, woo goot hee es, waut hee aules deit. Tweemol de Wäakj doo ekj fausten, dän Tieenden jäw ekj emma auf, un ekj sie nich een Reiba, un ekj sie nich een Ehebräakja, un ekj sie nich soo aus dis Taxkjlakjta noch. Hee well sikj selfst ver Gott opphäwen. Hee es selfst eene sea goode Persoon. Un sajcht hee, oba de Taxkjlakjta stunt wieda auf un wull nich mol nom Himmel kjikjen. Hee kunn selfst aunseenen, hee haud Sind aun sikj. Hee kjikjt sikj selfst aun, soo aus wan hee waut beläft haud, waut beschuldicht haud. Hee wull nich mol nom Himmel kjikjen, sajcht hee, oba schluach sikj opp de Brost un säd: Gott, hab Metleet met mie, een Sinda. Dan sajcht Jesus hia: Un ekj saj junt, daut dis Maun un nich jana, nich de Farisäa, dis Taxkjlakjta, ekj saj junt, dis Maun un nich jana ver Gott jerajchtfoadicht no Hus jinkj. Wiels wäa sikj selfst erhäft, woat raufjesat woaren, oba wäa sikj selfst raufsticht, woat erhowen woaren. Wie motten daut enstonen, wäa wie sent. Wie sent sindliche Menschen. Wie derwen nich sajen, wie derwen ons nich mea soo opptolajen, daut wie ons selfst proowen soo rauf to brinjen, wie, oh, ekj sie mol dis oama Maun. Ekj sie mol dis oama dietscha Onbeliera, woo emma wie sajen. Ekj sie mol disa. Daut es uk nich rajcht, wäajen en Jesus Christus, wan wie wadajebuaren sent, wie sent Gott siene Kjinja. Wie sent sien Priestatum, wie sent jeheilicht worden derch sien Bloot. Wie sent nich bloos disa. Wie sent wäa, oba wie sent wäa derch Jesus. Wie sent nich selfst, oba derch Jesus sie wie wundaboa. Hee jeef sienen eensjen Sän, Gott jeef sienen eensjen Sän, soo wundaboa best du bie am. Hee jeef sienen eensjen Sän, daut wan wie aun am wudden jleewen, daut wie kunnen met am toopjetalt woaren aus Breeda un Sestren, daut wie wudden met am metoawen, waut Gott fa am haud. Soo väl sie wie bie Gott. Oba wan du die selfst opphäwen deist, sajcht die, woat raufjesat woaren. Wan wie no Galata 6 gonen, de 5. Varsch sajcht, wiels een jieda woat siene ieejne Laust droagen motten. Wie kjennen nich ons selfst soo waut auntobillen, soo aus dis Farisäa hia deed, woo goot hee wia, woo väl Dinja hee deed, woo huach hee wull aunjeseenen sennen. Wie kjennen ons nich selfst waut aunbillen, daut wie nich woaren selfst brucken Räakjenschoft jäwen. Hee sajcht, een jieda eena woat siene ieejne Laust droagen. Reema 14, Varsch 12 sajcht, doawäajen mott een jieda von sikj selfst ver Gott Räakjenschoft jäwen. Een jieda eena. Galata 6, 6 sajcht, wäa met dän Wuat unjarecht woat, saul dän aulahaunt Goodet tookomen loten, dee am unjarechten deit. Paulus vejlikjt dit en 1. Korinta 9, Varsch 13, 14 sajcht hee: Weet jie nich, daut dee, dee em Tempel deenen, äa Äten vom Tempel kjrieen, un daut dee, dee aum Aultoa deenen, äa Poat vom Opfa kjrieen? Jrod soo haft Gott daut uk aunjeordent, daut dee daut Evangelium prädjen, derch de Oabeit kjrieen, waut see toom Läwen brucken. Daut es Paulus hia sajen daut en Galata 6, Varsch 6. Dee, waut met daut Wuat unjarechten doonen, dee sellen nuscht Goodet trigjhoolen von an. Hee sajcht hia, dee, waut met daut Evangelium prädjen doonen, derch de Oabeit sellen see kjrieen, waut see brucken toom Läwen. Dit es eene Oabeit, waut see doonen fa Gott. Un sellen an nich waut Goodet trigjhoolen loten fa dise Menschen. De 7. Varsch, Galata 6, dee sajcht: Irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. Et es interessaunt, daut dise Varsch hia tweschen met mank es, nich? Ieescht räd wie von, wan wie eene Persoon seenen sindjen, wie sellen nich methalpen ooda trigjhalpen, wan wie nich horchen, daut met twee ooda dree toopkomen. Un dan sajcht hee, soone, waut met daut Evangelium romgonen doonen, sellen nich waut Goodet trigjhoolen von an, wan see met daut Wuat doonen, mank de Menschen schaufen, sellen nich waut Goodet trigjhoolen von an. Un dan sajcht hee, irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. En Jeremia 21, Varsch 11 derch 14, sajcht Jesus dit: Un to de Famielje von däm Kjennich von Juda saj: Horcht, waut de Herr to sajen haft. Jeweenlich, wan hee dit sajcht, daut horcht, waut de Herr to sajen haft, dan sell wie horchen. Daut es nu besondret, waut hee woat to an direkt sajen. Sajcht: Jie, dee jie vom Kjennich David aufstaumen, dit es, waut de Herr to junt sajcht: Stalt aule Dach june Sachen trajcht. Un halpt dee, dee beschummelt woaren von dee, dee an bestälen, sest woat mien Oaja junt brennen aus een Fia, waut kjeena utmoaken kaun, wäajen daut Beese, waut jie jedonen haben. Horcht mol, Jerusalem, dee du huach äwa daut Tol en de vesechade Staut wonst. Ekj sie jäajen die. Du sajchst: Wäa kaun ons waut aundoonen? Un wäa woat derch onsen Schutz derchbräakjen? Ekj woa junt bestrofen, sajcht de Herr. Doano aus jie daut vedeent haben. Ekj woa een Fia en junen Woolt aunstekjen, daut aules runtom vebrennen woat. Irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Wan du en Sind läwen deist, es endoont, aus Menschen daut seenen kjennen ooda nich. Wan du gaunz waut en Jeheem waut hast, en de Sind, waut sest kjeena weeten deit, hast bloos du en dien Kopp, un sest weet kjeena doavon. Gott lat sikj nich spotten. Hee woat doamet dealen. Dise Sind, dee woat vondoag komen. Un hee sajcht, Gott woat daut strofen. Wie kjennen ons gaunzet Läwen ver Menschen hanstalen un sajen, ekj sie doch een Prädja un ekj doo met Gott sien Wuat omgonen un ekj doo Menschen doavon räden un sie doch woll een gooda Mensch. Un wan ekj selfst en miene ieejne Tiet, en Jeheemnis, wan ekj en Sind läwen doo, waut selfst kjeena weeten deit, Gott weet daut. Wie kjennen am nich soo auntoschmäaren. Wie kjennen nich daut moaken soo loten ver Menschen ons gaunzet Läwen Tiet, daut wie sent goode Persoonen, wie kloaren nich met Sind. Gott, dee weet, waut en Jeheemnis aungonen deit. Wie kjennen nich am soo auntoschmäaren un sajen, wie sent goode Persoonen, wan wie werkjlich nich sent. Ons Hoat es gaunz oppjedakjt ver Gott. Hee kaun seenen, waut doa es. Un Gott selfst woat doamet dealen. Doa derw wie nich gonen dän Näakjsten sennen to strofen doabie. Un sajen, daut nu woa wie doamet haundlen, wan buta wie gonen krakjt nu waut Jesus ons fa een Rezapt jäwen deed. Ieescht eene Persoon, een poa metnämen. Wan dee noch nich horchen deit, ver de Jemeent, wan dee dan noch nich horchen deit, Utschluss jäwen, soo daut dee de Jemeenschoft nich mea kaun haben met ons. Daut es waut Gott fa ons fa een Rezapt jäwen deed. Oba daut es nich opp ons toom strofen, toom ent ut de Kjoakj rutsaten, daut jo. Doa haft ons een, oba daut mott krakjt jedonen, woo Gott et väajesajcht haft en sien Wuat. Oba wie sellen ons nich irren, Gott lat sikj nich spotten. Galata 6, Varsch 8 sajcht: Wäa doa seit, sien Fleesch to jefaulen, woat von däm Fleesch Vedoawen arnten. Wäa oba seit, dän Jeist to jefaulen, woat vom Jeist daut eewje Läwen arnten. Daut es endoont, woo jeheem daut es, wan du waut hast en dien Hoat, waut nich goot, waut nich met Gott eenstemmich es. Wie kjennen nich Gott sennen to beräden, doatoo, daut hee woat ons nu loten em Himmel aunkomen, wäajen wie haben ons irjentwoo kunt romschaufen un wie haben nu en dise Sind jeläft ons Läwen lang. Un jleewen, hee woat daut bloos äwaseenen, wiels wie haben soo väl aundre goode Dinja jedonen. Hee sajcht, lot die nich spotten. Ooda Gott lat sikj nich spotten. Wan du toom Fleesch seien deist, du woascht Vedoawen arnten von daut Fleesch. Dit es eefach bloos daut waut sennen. Wan du deist Korn seien, em Farjoa Korn seien opp de Stap, doa kjemt Korn opp. Daut jeft dan nich een Aupelboom, daut jeft uk nich Päpaschooten Stiera, daut jeft, waut du jeseit hast, daut kjemt opp. Krakjt soo aus wan du daut met dien Fleesch seien, fa dien ieejnet Fleesch jefaulen, daut es waut, waut oppkjemt. Daut es eefach bloos waut et es. Wie kjennen doa nich romkomen. Gott, dee weet ons Hoat. Oba wäa oba seit, dän Jeist to jefaulen, woat von dän Jeist daut eewje Läwen arnten. Daut sent twee sea veschiedne Wäaj, waut kaun gonen met ons Läwen. Ooda Vedoawen ooda eewjet Läwen. Doa es nuscht doatweschen. Un Gott lat sikj nich spotten, hee weet krakjt. Hee kaun dien Hoat seenen. Reema 8, Varsch 12 derch 17 sajcht, soo Reema 8, Varsch 12 derch 17 sajcht: Breeda, dan es daut nu soo, Schuldna sent wie aula. Oba nich om Fleesch, daut wie doano läwen motten. Wan jie soo läwen, aus daut Fleesch velangt, mott jie stoawen. Oba wan jie derch dän Jeist daut Sindliche en junt dootmoaken, woa jie läwen. Dee, dee von Gott sienen Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda. De Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Sent wie oba Kjinja, dan sent wie Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, dan woa wie met am toop veharlicht woaren. Wundascheene Varschen, Reema 8, Varsch 12 derch 17. Wie sent aula schuldich. Nich eena von ons haft aules toop. Nich eena von ons es perfekt, nich eena von ons es one Sind. Oba wan wie derch dän Jeist, wan wie ons hanjäwen doonen to Gott, wan wie Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, hee sajcht, dan sie wie Gott siene Kjinja, un wan wie Kjinja sent, dan sie wie Metoawen, wan wie Metoawen sent, dan sie wie Jesus, Christus selfst siene Metoawen. Wie sent dan nich auleen, wie sent dan nich buten jeloten. Hee nemt ons nenn, oba wie motten ons doatoo hanjäwen. Wie woaren dan met am toop veharlicht woaren. Een sea scheenet Wuat, waut wie doa finjen doonen. Oba hia too, dan kjenn wie ons Hoat nich em Diestren haben un schwiensch un fa Menschen proowen soo to läwen, daut et saul soo luten aus wie sent oprechtich. Wie motten ons Hoat dan ver Gott oppdakjen un sajen: "Ekj weet, ekj sie een Sinda." Soo aus de Taxkollekta, dee säd: "Sie mie jnädich." Uk de eena, waut bie Jesus soo aum Kjriez henjen deed, eena deed am spotten, de aundra säd: "Denkj aun mie, wan du en dien Himmelrikj komen deist." Hee leet sikj rauf, hee deed et enseenen, hee deed et toostonen: "Du best Herr, du best Gott, oba denkj aun mie." Doa wia soo väl, hee haud sikj gaunz hanjejäft, gaunz ladich jeschat von sikj selfst, soo to sajen. Un am aun daut Jesus, wia sied am henjt, daut hee wia Gott. Un Jesus sajcht dan to am: "Vondoag woascht du met mie toop em Himmelrikj sennen." Wan wie ons hanjäwen doonen, Gott, dee haft nich eene lange List von aule Sinden, waut wie jedonen haben, un sajcht: "Na, daut es fein, daut du nu hast die bekjieet, du best wada jebuaren, es aula goot, oba kjikj mol dit, waut du jedonen hast." Hee haft daut toop jekrumpelt, daut de List un dee vebrent, ooda hee sajcht, dee sent em deepsten Mäa nenjeschmäten, ooda es soo wiet von ons aus de Oosten es von dän Wasten. Hee jeit nich trigj no de List un sajcht: "Kjikj mol, waut du mol fa een Mensch best." Wan du die hanjejäft hast un Jesus hast aunjenomen aus perseenlicha Heilaunt, dan sajcht hee: "Dien Hoat es nu, haft de Schult jestrikjt." Dän Schultzadel, waut wie metdroagen deeden met aules, hee sajcht, de Schult haft hee nu jestrikjt. Un dan trigj no Galata 6, Varsch 9 sajcht et: "Wan wie nich meed woaren Goodet to doonen, wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan et ieescht Tiet doatoo es." Foaken, besondasch dise Tiet, wua wie nu bie läwen, dan met aul dise Onkloarheit, foaken wie woaren meed Goodet doonen. Ekj kaun daut fa mie selfst räden. Foaken woa wie meed. Wäajen doa es soo väl Onkloarheit, doa es soo väl, Menschen sent aule Sorten veschieden un eena weet nich mea, waut eena aules jleewen kaun un waut doa aungonen deit un soo wieda. Un dan fangen de Menschen sikj aun, jehast opptostalen, eena dän aundren, wäajen sent nich aule eenich, krakjt woo daut saul toogonen. Un enne Städ Goodet doonen, fangen see aun, sikj om sikj Schlajchtet auntodoonen. Schlajcht räden eena äwa dän aundren, un jehast woaren äwa dän aundren. Oba hee sajcht, wan wie nich meed woaren Goodet to doonen. Wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan et ieescht de Tiet es. Wie kjennen nich de Tiet bestemmen un sajen, nu es de Tiet, waut ekj woa arnten. Nu es de Tiet doa, nu hab ekj jenuach. Daut es nich onse Sach. Gott sajcht, wan et ieescht de Tiet doa to sennen, woa wie daut arnten dan. Sajcht hee en dän 10. Varsch, doawäajen, soo wie soo foaken aus Jeläajenheit haben, soo foaken aus wie Jeläajenheit haben, aun aule Menschen Goodet doonen, un besondasch aun dee, dee met ons toop em Gloowen stonen. Hee sajcht hia nich buta, daut es een Coronavirus, waut aul een bät jehast moakt, nich eena äwa eena dän aundren. Ooda, jie gonen schwoare Tiet derch, dan darf jie nich. Doawäajen sell wie soo foaken aus wie Uasoak kjrieen doonen, Goodet doonen, soo foaken aus wie Jeläajenheit haben. Un besondasch to aule Menschen, wie kjennen nich bloos sajen, okay, dee deit mie goot, dee woa ekj Goodet doonen. Dee haft mie waut aunjedonen, haft mie jestat, dee woa ekj nich Goodet doonen. Hee sajcht to aule Menschen, oba besondasch to dee, waut met ons toop em Gloowen stonen. Foaken es et schwoa. Wie kjennen kjikjen un wie kjennen de Schreft läsen, wie kjennen sajen, okay, hia es waut et sajcht, hia es een Rezapt. Ekj jleich nu to kjikjen, aus wan de gaunze Schreft es ons jejäft aus Rezeptbuak. Fa aules, waut wie bejäajnen en ons Läwen, daut es een Rezapt doafäa. Un ekj jleew, dit es waut wie vondoag äwagonen en dise 10 Varsch. Ekj jleew, dit es een sea goodet Rezapt fa vondoag. Wäajen et schwoa, wan wie ons Läwen läwen doonen, daut wie kjennen dän Näakjsten goot doonen. Wan de Menschen rom ons aula soo vedreit Dinja aunseenen, ooda wan de, jo, veleicht nich vedreit, veleicht nich daut rajchte Wuat, oba wan doa soo väl veschiedne Sorten Ideas un Opinions sent von aules, wie weeten nich, nä, waut es rajcht, waut es onrajcht, un dee sent aula soo stoakj un fangen aun to strieden han un häa. Fangen dan mau dan een Staup trigj nämen un sajen, woo kaun ekj hia Goodet doonen? Like daut fangen, dan kaun ekj läsen, okay, dit es waut wie to doonen haben, oba woo kjenn wie daut doonen? Woo kjenn wie daut bewiesen, daut wie Christen sent? Woo kjenn wie daut doonen? Un foaken es dit waut wie en ons Läwen motten ons froagen, woo kaun ekj? Wan et schwoa. Een Christ sennen, daut es nich emma leicht. Daut es nich aula goot. Een Maun, dee säd een Stoot trigj, Nom Himmel komen woat mau nich soo leicht sennen. Okay? Doa sent twee Deele doabie. Een Christ sennen woat nich emma leicht sennen. Daut es soo. Wan wie motten foaken Dinja doonen, waut doa jäajen ons Fleesch gonen. Goodet doonen to Menschen, waut nich Goodet doonen to ons, daut es schwoa. Oba nom Himmel komen, daut es soo eefach, aus wan wie Jesus Christus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt. Daut es ons Wajch. Jesus selfst sajcht en Johanes 14: "Ekj sie de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Doa kjemt sest kjeena nom Voda buta derch mie." Soo, de Wajch doahan es nich een schwoara Wajch, daut es nich, daut es een sea eefacha Staup, waut eena nämen kaun. Oba de Wajch, daut woat nich emma leicht sennen. Un doawäajen es et fein, wan wie dit kjennen toopkomen, ons aunfangen Moot to spräakjen un sajen: "Hey, waut es daut fa eene Persoon, es dit? Woo kaust du dän Leew bewiesen? Woo kaust du Goodet doonen?" Un een Wajch, wua daut sea schwoa es, wan wie ons noch nich haben hanjejäft. Wan wie derch dän Heiljen Jeist läwen, dan dee woat ons aul bewiesen un ons soogoa Wieed em Mul lajen, wan wie nich mea weeten, waut wie sellen sajen. Soo daut wie kjennen em Fräd läwen, soo daut wie kjennen Goodet doonen to aundre. En 1. Johanes 1, Varsch 9, de sea bekaunde Varsch fa väle, sajcht: "Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit." Sea scheena Varsch, wäajen dit auleen, wan eena dit kaun vestonen un bejriepen, daut wie sent, wie haben ons onse Sinden bekjant, Gott haft ons jerajcht un haft ons vejäft von aule Sinden. Un hee deit ons reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie dit vestonen kjennen, dan es et fa ons, see, wie sent groote Staup noda doabie, daut wie kjennen Goodet doonen. Daut wie haben daut Velangen en ons, un dan woat romgonen en onse Medd, daut wie stell kjennen, derch dän Heiljen Jeist siene Krauft kjennen wie Goodet doonen. Wan wie ons haben hanjejäft. Hee haft ons aules jejäft, waut wie brucken toom läwen un toom Gott seelich sennen. Ons fält daut aun nuscht, wan wie dit haben jedonen, wan wie ons haben hanjejäft. Hee woat ons halpen doamet. Un een wichtjet Dinkj doabie, Reema 10, Varsch 9 un derch 11 sajcht et: "Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich." Aus ekj oppwoss, ekj docht emma, doa wia veleicht een Froagentäkjen hinja. Woascht du dan seelich? Es dit werkjlich? Haft Gott werkjlich jesajcht? Hieet sikj bekaunt, nich? Daut es waut de Fient doa to Adam un Eva säd em Goaden. Daut es waut de Fient emma well haben. Sajcht de Schreft werkjlich dit? Kaust du dit werkjlich weeten? Eene kloare Auntwuat, 1. Johanes 1, Varsch 9: Wan du diene Sinden bekjanst, hee es tru un jerajcht, hee woat die de Sinden vejäwen. Un hee woat die reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Reema 10, Varsch 11 sajcht, de Schreft, dee sajcht: "Wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren." Daut es een sea grootet Vespräakjen. Un wan wie dise Dinja kjennen kloa haben en ons, dit es wäa wie sent. Wan wie ons haben hanjejäft, Jesus haben aunjenomen, ons woat nich to Schaund woaren. Hee woat ons nich loten bat doa komen, daut wie woaren enne Hal nenn. Hee deit ons hoolen en siene Henj. De Schreft, dee sajcht, Jesus helt ons en siene Henj, kjeena woat ons doa rutrieten. Dan sajcht hee noch hinjaraun: "Un Gott haft junt en siene Henj un kjeena woat junt doa rutrieten." Wie sent secha doabennen, hee helt ons. Wan wie dise Dinja kjennen en ons sennen, en ons Hoat kloa haben, dan opp eemol dan kjikj wie rom un saj wie: "De Welt es sea onkloa. Aule Dinja waut aungonen, dan, wie kjennen et nich bejriepen, woo daut aula kaun doatoo gonen, oba een Dinkj kjenn wie doonen. Wie kjennen dän Näakjsten Goodet doonen." Daut kjenn wie doonen, wan wie dise Kloaheit haben un de Heilje Jeist en ons wirkjen deit, dan kjenn wie Goodet doonen, even en dise Tiet, wua wie bie läwen doonen. Wan jie irjent eene Sach Onkloaheit haben, dakj june Schreft op. Hia bennen es Woarheit un Sechaheit. Wie kjennen ons secha sennen, waut Jesus ons sajcht, daut doa bennen. Wan irjentwäa es, wäa wudd jleichen trigj to bliewen, wan jie een Jebäd fälen deit, ooda jie wellen seenen, waut de Schreft wiesen deit, wäajen de Seelichkjeit, woo wie kjennen ons secha sennen, de Sach, wie doonen wellich met junt toop bäden un junt wiesen en de Schreft, woo daut es, waut Gott selfst doavon sajcht, waut Jesus selfst doavon sajen deit. Wie hopen, daut de kjeena doaf hia rut gonen, hia wajch von foaren one Sechaheit. Soo, wan wäa es, wäa well trigj bliewen, wie doonen daut jieren un wellich. Wie woaren noch toop bäden toom Schluss. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie danken die, Herr, daut en daut, waut aules rom ons aungonen deit, daut wie doch emma wada kjennen die komen un daut wie doabennen Sechaheit finjen doonen un daut wie doabennen Kloarheit finjen doonen. Voda, ekj froag, daut du wurscht met jiedrem eenen perseenlich sennen, waut hia soo bennen sett un han toojehorcht, ooda sent waut online sent, tus. Voda, daut du äa Hoat wurscht aunschieren vondoag zemorjes, daut see wudden kjennen en die de Kloarheit finjen. Daut du wurscht dän Hunga un dän Darscht jäwen no dien Wuat, wua de Woarheit es. Un daut du wurscht de Krauft, de Moot, de Courage jäwen, toom froagen no Help, wan see Help wellen. Daut see nich wudden wajchgonen hiavon, onen die kjanen to lieren. Voda, wie froagen, daut du en jieda Hoat wurscht schaufen vondoag zemorjes. Wie froagen, daut du wurscht ons de Krauft un de Moot jäwen, goode Dinja to doonen to aule Menschen un besonda to dee, waut met ons opp em Gloowen stonen. Daut wie nich wudden fechten eena jäajen aundren ooda jehaust sennen, oba daut wie wudden emma ons Hoat reed haben, doaropp daut wie sent reed, goode Dinja to doonen. Un dan, woo onkloa daut woaren deit en ons Launt. Un dan, woo de Sind well äwahaunt nämen, un dan, woo de Rejierunk rejieren deit, oba daut wie en die de Kloarheit haben, daut wie nich derwen wundren un duren, oba wie kjennen de Sechaheit haben en die. Wie danken die, Herr, fa waut du woascht doonen. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.